Assalamualaikum, hai teman-teman. Di video kali ini aku akan membuat squishy haul. Jadi squishy haul ini tuh aku campur-campur banget yang di bazar sushi, di toko squishy, sama aja sih toko sama bazar sama aja kayaknya ya. So without further ado, let's get started. Oh ya, maaf juga kalau muka aku tuh kelihatan di kamera itu berminyak. Sebenarnya nggak berminyak, cuman di luar tuh lagi agak mendung, jadi maaf juga kalau gelap ya. Jadi hari ini aku beli 4 squishy. So without further ado, let's get started. Jadi yang udah lama aku beli dulu ya. Jadi pertama aku beli itu ini tuh aku beli di bulan Desember. Sekarang udah bulan Januari. Ini 2017, sekarang udah 2018. Ini video pertama aku untuk di tahun 2018. Gak sempat haul ini soalnya. Ini tuh medium double scoop ice cream cone. Ini ada keychainnya. So next, untuk yang kedua aku beli ini nih di Desember juga 2017. Ini medium emoticon melon bread. Ini keras banget. Aku punya yang jumbo tapi dia tuh gampang di squish, bisa di squish, dan sedangkan ini nggak bisa di squish. Sorry kalau bad lighting banget ya. Tuh kan bad lighting. Ini ada keychainnya di belakang. So next, untuk pertanyaan untuk itu aku pilih, maaf kayak kalau terang gelap karena nggak tahu nih. Next itu aku beli ini ya, ini yang ketiga ya. Ini di bulan Januari 2018. Ini tuh medium emoticon band candy color yang warna kuning. Ini aku beli di bazar dekat sekolah gitu. Ini ada keychainnya di belakang, dan ini aku beli di bazar sekolah, oke? Di samping sekolah gitu. So next, untuk yang terakhir atau yang keempat itu aku beli ini. Ini tuh sama aja sih mukanya, cuman ini medium, ini mini. So kalau bad lighting banget. Oke. Dan ini sebenarnya plastiknya bukan kayak gini, cuman gara-gara plastik aku udah habis, jadi ya. Ini kayaknya aku buka aja ya. Aduh, bad lighting. Dan jadi ini dia. Ini aku juga beli di bazar dekat sekolah gitu. Udah aku keringetan. Dan aku tuh nyebelin banget, ini tuh dari sananya tuh udah crack gitu. Ini aku nyuruh temen aku untuk beli dan dia nyarinya yang crack. Tapi ini slow sih. Nih mainnya emoticon band candy color yang warna pink. Ini wanginya enak banget. Ini ada keychainnya atau gantungan kunci ya. So ya itu tadi yang baru aku beli dari berbeda toko ya. So ya, jangan lupa like, subscribe, dan komen sebanyak-banyaknya. Tapi ya. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So bye.